Kami anak berundu ngataken melala bujur kal man bandu kerina kalimbubu kami, i bas totondu ras ajarndu man kami, aminken kami kerina totondu e gelah kami pe tetap sehat-sehat, seh kerina totondu e man kami. Bage pe arapen kami kam kerina kami si empat merga ras puang kalimbubu kami si lima merga, kam pe tetap sehat-sehat, mejuah-juah kam kerina, sangap kam ncari kerina, ajar-ajari kam, kam lalap kami anak berundu gelah banci kami reh gegehna guna kerjaken kerina dahenndu i tengah-tengah jabundu kalimbubu kami. Bujur, Tuhan si masu-masu. Bereken kerna luah, bage pe luah adat, bage pe ras luah pribadita. Luah adat saja lebe ia khusus ia. Singalo bere-bere, perninin, ciken ras. Ya, apa kam kerna si erbelas, alokenndu jorong mige enda. Enda bereken kami man bandu kain panjang, bere kami ras serong kami. Ai makana panjang umur ras panjang, luah adat lebe. Rejekindu. Sehat-sehat kam. Ya, masuk kam lebe selalu. Perninin kami, em harapen kami. Luah adat. Iya, nanti fotonya. Kita ini aturan adat. Ya, masuk kam ya. Foto-foto nanti bisa kita foto-foto semua. Ya. Luah adat lebe, luah adat. Masuk kam singalo ciken. Lit kari waktuna ban kami salamen nandangi kam, puang ni puang kami kerina. Ayo, masuk. Singalo ciken. Ya, ya, ya. Cek luar, cek luar, ya. Kain panjang murah. Kam aja ketano. Aja ini ya. Ende turang silih, bere-bere panjang murah, murah rezeki ni sehat kam ya. Eda ndunge, manggo. Ya, ega, kenapa? Man bandu puang ni puang kami. Eda ndu. Pasar Enam. Sehat kam ya. Adat. Bage pe ras luah pribadi. Pajak cinder kam i bas inganndu bagi biasana. Gelahna reh kari betul kami si piring perdana. Guna nalami kam. Bage pe kam ia. Murah rezeki sehat kira-kira. Kari saja kita sekali si selamat. Goban kami waktuna. Ya, masuk kam singalo perkempun. Enda mak tayang, buat ukur, tayang-tayang buat ukur si mehuli. Lah sehat-sehat kam. Totona kap sada nge kerina. Kain panjang murah, gelah murah rejekindu, murah pendapeten, ijujuri Dibata. Bage kap ia katana kain panjang murah enda. Ntah beh ranandu turang, rikutken sumpah katandu. Ikutken ertutus ate, sada pengodak, sada pengole kal jine. Paksa bulan purnama raya. Kita erkuan, arita ersada. I ja kam ndai, i ja kam ndube nari, o nande biringku. Ndubem kal aku, ndubem kal aku tertima-tima. Tawa ras cirem kita duana paksa terang bulan. Man bandu kam kalimbubu kami. Erkiteken lit dengan seban sekali acara si salaman. Encakap ndu luah, nehken luah pribadi, kuinganndu kam. Gelah suruh kami kalimbubu kami guna nalami kam. Paksa bulan purnama raya. Kita erkuan, arita ersada. Mose. Man banta, beru. kita kerinana. Bujur, melala. Jadi bagenda pertama lebe man tengah kami, enda kami enggo tedis, engkapken singalo ulu emas. Jadi jenda ikatan kami man bebere kami Persadaan Tarigan. Selamat nin kami man bandu, i bas paksa sekalenda enggo nehken perjabun kam. Kami kalimbubundu, mamandu kerina ertoto, bereken pasu-pasu man bandu, gelah banci kari perjabunndu mejilai seh asa metua. Dak jumpa bulan matawari, enda min kami man kam bebere kami, bage pe man tengah kami, selamat kam, kerna bebere kami enggo erjabu, tetap kam sehat. Cawir metua. Iya, tetap sehat. Jadi kerna jenda pe kami nterem nge tedis, banci kami kari peganci-ganci ngerana, sebagai kata tambahen banci sitambahi. Bujur ninta man Tuhan, iberekenNa waktu ras kesempaten kita banci pulung bas ingan enda. Pertama lebe sihamati kami kam kalimbubu kami si empat merga, rikut pe puang kami. Man bandu bibi kami, sehat mejuah-juah kam i bas perjabun impal kami enda, cawir kam metua, ula nari lit sakit-sakit. Man bandu silih kami, bage pe ras turang kami. Kelengi perjabunndu, pulungi upahndu ncari, kami nterem suka dan duka kari ertenah kami, adi la kam ras sekalak, duana kam kari reh. Jadi harapen kami ke depan, kam nge galah gedang kami, piso telap kami, kuda dalan kami, ula pagi teridah, bengkila lanai i rumah, adi ersadalah arihndu, malem nge ate bengkila natap-natap sait i taneh Dibata nari. Aku pe labo gedang erbelas, mejuah-juah kita kerina, sangap kita encari, sehat-sehat kita kerina, bujur. Bujur ninta man Tuhan, sihamati kami, kerina teman kami sedalanen, bage ka pe kalimbubu kami, ras sikelengi kami, kam kerina anak beru kami, Tarigan mergana, ras temanndu sedalanen. Bujur ninta man Dibata, seh ngasa karaben wari si sendah, wari metunggungken adat perjabun bebere kami, Tarigan mergana ras anak kami beru Sembiring. Ibereken Dibata wari si mehuli. Bas jam karaben enda ningen kami man bandu, kam kakak kami, Mamak Dinan. Selamat kam, kakak, karna sendah enggo ipejabukenndu bebere kami si nguda. Sungguh luar biasa kam, nin kami sebagai edandu ningku pribadi, apa yang sudah kam tanam hari ini lunas kam terima bayarannya. Sekalak ngenca kam temani, kadang temani bebere kami si nomor dua, kadang temani bebere kami si nguda, si nomor sada, ngata-ngata ku jah ku jenda, reh kerina si tenahkenndu ndai. Maka kuulihi kata si enda gelah begi mama tiga nai kerina. Si suan mamakndu e, bebere kami, harus nge enda ikut-ikutndu, gelahna kari banci turah bas kam ka pe pagi bage denga. Ula terjeng mamak saja suruhndu ndahi kami. Kam pe ikut mbuat bagin. Adi sibuk, kerina nge enda kuakap kita sibuk. Lit wari-wari tertentu si harus isiapkenndu guna kerina ndai kade-kade si ikut mbuat bagin numpak-numpak kam kerina metunggungken kerja adat bebere kami si nguda. Enda me nin kami man bandu, kakak, reh sehatna kam, kam enggo cawir metua. Ertoto kami man Dibata, Reh ngudana kula dagingndu arenda ku lebe, maka kam reh ngasepna kari ngepkep bebere kami si empat e. Enggo ka tambah kerina temanna. Ertoto kami man Tuhan, gelahna kari ku lebe reh lalana datndu berkat-berkat sukacita ka arah Dibata. Man bandu kam, bebere kami si nguda ras anak kami, beru Sembiring, adi jabu kami, kam beru Ginting nin kami. E makana sendah ikataken kerina man bandu selamat dan berbahagia. Nina rebi Bapak Pastor pe, aku meriah kal kuakap rebi gereja ya. Pastornya kocak ya. Ingatlah tujuan kalian menikah adalah berbahagia. Jadi upayakan kalian berdua mencari bagaimana caranya bahagia itu ditemukan. Kerina ndai si reh e, kade-kadeta e mberiken ajar man bandu, guna kam banci berbahagia. Sada jabu si harus ipanteki, adi la erbahagia, erkai kin erjabu me bage? Enda me ningen kami, aku terutama mamindu, selamat ninku man bandu, Adan, dengan anak kami, beru Sembiring, rumah kami, beru Ginting. Ertoto kami man Dibata, ibereken Tuhan man bandu anak dilaki, anak diberu. Pakailah kerina ajar-ajar si mehuli, mulai gereja nari seh sendah i bas tengah-tengah jabundu pepagi. Labo lit jabu-jabu la rubati. Akap si beluh pe ia teologia, rubat kang ia. Karena ersada ningen dua pendapat e, tapi lit ndai si ngerana pelebe nina ndai harus pasang surut. Adi merawa kari Mama Tigan e, surut kam da beru Biring. Adina lalap keri benceng-benceng beru Biring e, tami-tami Mama Tigan, e maka jumpa ia, kelap ia. Adi lang lalap pa, e enggo keri merampus. Lanai tasak nakan, ma bage? Enda me kuakap cakap arah aku nari, meriah ukur kami, kurang lebihna kari ibereken kami pasu-pasu kami man bandu kam anak beru kami, Tarigan mergana ras pe kam kakak kami beru Ginting, ula tama-tama ukurndu. Mungkin la ngabo kami beluh jadi kalimbubu, tapi enda me denga ngenca kami beluh. Bahanca man bandu, ertoto kami, Tuhan si masu-masu perjabun bebere kami. Bujur. Ya, pertama, bujur lebe sikataken man Tuhan, seh jam genduari enda, enggo jam 4, sehat-sehat denga kita bereken Tuhan. Bage pe, bujur kukataken man bandu keluarga si ngundang kami. Ndai ciger ndai enggo busur kami man bandu, la lit lumben. Em le pertama lebe. Bage ka pe, ya, man bandu, anak beru kami, Tongah, si enggo kam pejabuken anak. Adi aku ngerana bebere kami nge ningku, selamat kam pejabuken anak, Tongah. Cawir kam metua, sehat-sehat kam. Bage pe bebere kami ras beru Sembiring, selamat menempuh hidup baru, selamat memasuki perbeben si mbaru. Enda ngenca kata arah aku, bujur. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja seh bas paksa enda berekenNa waktu si mehuli man banta, la kita kurang kai pe. I jenda mungkin si tenahkenndu ntah pe keluarga-keluarga la nandai aku, maka jenda la nterem kal kuidah. Si arah bibi beru Sembiring si mupus kam. Ntah kam lupa, ntah la lit tempatna reh. Enda pagi ku lebena si ukuri kita manjar-anjar. I jenda bas acara adat tumbuk erdemu bayu bebere kami Dinan ras beru Sembiring ertenah Adan, reh kam ku rumah ngata kam man bangku, erjabu aku mami nindu, Beru kai buatndu adan, tapi suruhndu beru Sembiring mami nindu. Bas enggo angkandu nge kuakap beru Sembiring e melala kal kekurangenna, tapi lit istimewana, bas istimewana e talukenna kam Tarigan mergana e. Terbeluh kam ku lubaina, manjar-anjar dalani kehidupenndu. I jenda kataken kami, man perburunku Mama Dinan, mulai rebih nari seh asa sendah enggo teridah gambarndu uga si tuhuna bas jelma si nterem. Kai gia nina kalak, kai gia nina si ku pudi wari, enda ndai sendah gambarndu, ngata kalimbubundu, ngata anak berundu, ngata temanndu meriah bage pe sukutndu Tarigan mergana kerina, mehuli la lit kurang kai pe. Aku pe ngatakenca selamat dan sukses, mejuah-juah kam cawir metua, ula si bangger-bangger murah rejekindu. Bage pe ban adan, sangap kam pejabuken bana, erdapeti beru Sembiring, si melala kekurangenna, tapi lit istimewakenna, talu kam bahanna bujur mejuah-juah. Ya, bujur sikataken man Dibata, bas paksa jam enda, erkiteken berekenna man banta cuaca si cerah. Jadi aku ngerana bas tegun si ngalo perkempun, si ngalo perninin, jenda aku ngerana man anak kami, si Ngapuli. Enda kukataken bujur man bandu anakku. Sabna kuidah si kahuri enda, bage lampasna kempu kami enda tadingken temanndu e kap bebere kami. Ngasup kam didik-didiksa, seh asa gundari. Adi kuinget sidang si ndai, kempu kami enda, mbah-mbahen denga enggo tadingken bebere kami. Gundari enggo sampingndu ia tedis, enggo ka belasna temanna, enda pe kukataken bujur man bandu. Jadi, bas perjabun enda, kami ertoto si ngalo perninin, juah-juahen kam ke depan wari cawir metua kam. Nah, jadi, man bandu pe kempu kami, pekena-kena ka jabundu, adi jabu enda pas bagi semangan nurung belin, mengkoman nurung belin. Saat enggo ada kap mengkoman nurung belin, si uak jumpa duri, si uak jumpa kang duri lumat. Erjabu enda pe bage nge, arus hati-hati, sabna kam anak si nguda. Lit kam empat sembuyak, ma bage, empat sembuyak. Harus kam erlomba-lomba ngkelengi anak kami ku depan wari. Kelengi jabundu gelah bas ikelengindu ka anak kami enda, gelah malem ate kami natap-natap ku depan wari. Jadi, aku pe labo nggedang sa ngerana, lit kurang kade kap kita ngerana, reh kam ku rumah deleng. Jah kita ka kari ngerana. Aku pe labo nggedang sa ngerana, Dibata bujur. Lebe-lebe, ikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab enggo sempa kita pulung bas jabu Sibayak enda. Dua, selamat kam jabuken bebere kami enda. Kami pe kalimbubundu ertoto man Dibata, gelah kam pe sehat ku lebe. La kam sakit, gelah banci man pegurun bebere kami enda. Man kam bebere kami, selamat kam jabuken bana, ula kam rubat. Kai si ikataken pastor lebih, em ikutkenndu, gelah banci datndu kemalem ate bas doni. Bage bere bana, aku pe labo beluh sa ngerana nggedang lebarna, Dibata jem, bujur. Jenda kutambahi sitik nari, enggo ndai pas ban mamandu pur. Selamat tengah. Ndai enggo mpuas kuakap mbegi-mbegi ajar ras pedah man bandu ras bere-bere kami. Ai denga kal pe mantap kal kuakap pengerana si ngalo emas ndai. Kam pernanden si ngalo si lo emas, labo bere-bere. Si ngalo emas. Kam memang pernanden luar biasa. Empat bere-bere kami enda etek-etek denga pe, asa gundari enggo jabu kerina tanah. Jadi, malem kal ate kami, la pernah kam goyah ukurndu, man kami pe mehamat kerina, man kalimbubundu, terlebih man bere-bere kami Lina. Bangga kami kalimbubundu, nterem ndai perbutung ndai bandu kerina ku jenda bere. Ai mantap kam duana ras bere-bere kami si dilaki. Jadi man bandu adan, nterem kita ndai bere. Terlebih man kami kalimbubundu. Si ngalo emas, perninin rikut ciken. Bage pe perninin, perkempun. Jadi, jag pagi tenah kami, ate kami kam leben. Bage, menggo bere. Jadi, man anak kami Nirmala pe. Aku asa erbelas ate kami, bere-bere ni bulangndu ndai ka ate kami berundu bas kami. Beru Limbeng ate kami bas singalo ciken. Bage me ate kami, nakku. Jadi sehat-sehat kam menempuh hidup baru duana. Ja pagi merincuh atendu, reh ku rumah kami, reh kam ku Siguci. Ja rumah bapak ndika nindu. Aku pe la beluh nggedang ngerana. Tibar jem, bujur man banta kerina. Ama, sikataken bujur man Tuhan Dibata. Jenda, kam bernama erbidinget tandaindu aku me. Aku, tehndu kuga deherna, ame Ramona sada bapa kami. Erjabu bapa ame tua, daksa ame sangkut, arah ame bapa Misnan. E maka deherna ras kalak enda. Lang lo tandaindu aku rusur malang. Enda me aku. Pertama lebe, kam bere-bere kami, keleng sekeleng-kelengen kam da, ula rubat. Ula keri kam pe bage beru Biring. Keleng ateng nan permenndu, ula la keleng. Ma bage? Oh, beru Ginting. Beru Ginting. Ula kam rubat la, ras permenndu. Ma enggo, aku pe la beluh ngerana, tapi kuturiken me kuga deherna aku ras kalak enda. Bage-bage me, aku pe la beluh ngerana si barjem, bujur. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, i bas perkuah atena wari si mehuli iberekenna man banta. E idah kami pelin-pelin rejekindu, kam Tarigan mergana. Wai. Sipeduaken si mati kami, lit ndai je leben ia mulih. Jadi dingen kami man kam, kerina menteri kami, kam kerina sukut Tarigan mergana, kami puangndu i bas paksa enda, aku ningku secara pribadi, lit ndai telu ngataken bujur. Bujur si pemena idah kami kam kerina menteri kami pajek cinder. Terlebih idah kami bibi kami beru Ginting bere Kembaren tambah-tambah cantik sada wari sendah. E maka lebih kel ukurku sendah ngataken bujur man Tuhan. Bujur si peduaken i bas man ciger tandai. Inget-ingetndu denga kepeken ngamati kami kalimbubundu, seh ku kami puangndu. Enda pe ningen kami bersyukur kami man Tuhan. I bas kam pempoken pejabuken mungkin melala ukurndu, tapi ingetndu denga ka pehagaken kami kalimbubundu seh ku puang. Bujur si peteluken ningku ndai man Tuhan, idah kami silih kami Sadan. Cocok kal kuidah ndai odakna ras turang kami. Bere Kembaren ka buatna ma bage. Aku kuperateken pagi-pagi nari seh sendah, asal berkat Sadan juh nari ku teruh, pasti teguna turang kami beru Sembiring. Jadi enda ningen kami kepeken, bujur si peteluken enda, bagelah terus jabundu kam, silih kami. Jadi kami i bas gelar perkempun, ningen kami man kam kerina, sukut Tarigan mergana, i bas kita dung erkerja enda tambah-tambah kesehatenndu kerina, khususna kam bibi kami beru Ginting. Tambah-tambah kesehatenndu bi, ula nari ndauh ukuri, kami pe puangndu ngataken bujur kal, i bas kerjanta sendah. Jadi mungkin enda mungkin banci kata peseh kami, erkiteken waktu enda pe enggo ben, bage kin nari, tapi e pe time kami tetap bi. Jadi enda mungkin banci kata i bas kami, lit ga kita nambahisa. Mbue bujur sikataken man Tuhan bas jam karaben enda. Enda situhuna kal adi nina pusuhku, adi aku, la banci aku jenda ngerana jadi kalimbubu. Makana ku ja pe kusilahken, sekali la banci lang ban bebere kami enda. Kai makana bage ningku? Makana aku tedis ban kal ai jenda, arah si nukur aku maka aku jenda kalimbubu. Lang aku si pejabuken e, edangku kal e. Sep seninana enggo buat turangku. Seninana ka, e pe enggo buat turangku. Ia kali enggo kami je, aku reda man bana. Situhuna kal la banci aku ngerana. E gia adi bage kal ningen adat, ya, kudalanken. Mejuah-juah kam beru Ginting, pejabuken. Aye, bebere ningen, bebere ningen. Permain. Makana enggo latih. Ya, kataken kami permain ras bebere. Gelah sawir perjabunna kam pe. Bagi tua-tua ridap, reh tuana, reh gersingna, reh jilena. Bagem kam bas wari si sendah. Kam tugunndu enggo dung, enggo kam sawir metua. Ai tugun permen kami nari nge langa dung man bandu. Em ningen kami bas jam karaben enda. Ai makana kam pe ningen kami, gia mamindu aku nindu, aku kuakui kam permenku. Adi gelgel kuidah, turang si nguda enda, ku ja pe kam taruhkenna beru Ginting. Adi sekalenda, ula bagi peberkatndu gelgel, peberkatndu akapndu ban turang si nguda e, enggo kali boncengenna, beru Sembiring. Enggo kam dua man taruh-taruhenkenna bas sebentar enda, terem kal permen kami, bebere kami, naruhken kam. E maka kam pe terbeluh ka kam man permen kami e, ras bebere kami e. Gelahna ku ja pe kam banci taruhkenna. Kam pe bage man bebere kami ningen permen kami, sawir kam perjabunndu e, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam, em toto kami, bibindu ras kalimbubundu, bujur. Bujur sikataken kita man Tuhan, enggo ka pe seh kal latihna akapndu, kam si ngalo ulu emas, ngikut-ngikut kami, kam kalimbubu kami si ngalo ulu emas. Jadi kam pe si ngalo perninin pe bage enggo seh kal latihna akapndu, tapi karna ngukuri anak berundu e uga pe tahankenndu, kalimbubu kami si ngalo perninin. Ras si ngalo ciken pe bage ka nge enggo ngalah kal akapndu, aku pe ban kukejapken enggo ngalah enda, jadi merasa kal aku dekam kalimbubu si ngalo ciken. Jadi kam pe si ngalo perkempun, Sembiring mergana, ai enggo seh kal, kote kal akapndu, kam pe eda kami, uga pe bage dah kam enggo, banci kataken enggo latih akapndu. Tapi ngataken gelahna lit kal kami ngerana atendu, kam Sembiring mergana, ras si ngalo perkempun enda kerina. Jadi aku pe mbue bujur kuataken, enggo ka pe ikut-ikutndu kami. Jadi aku pe labo beluh kal nggedang ngerana cibarem, ntah lit si nambahi. Tambahi kami sitik arah Tarigan mergana. Bas si enda memang tuhu-tuhu mindo maap kami man bandu kerina, kam kalimbubu kami seh pe ku puang, apai pe kam la erkendubahen, karna memang enggo latih akapndu sendah ngarak-ngarak kami anak berundu. Jadi i bas si kalimbubu kami seh ku puang, tuhu-tuhu bujur melala ningen kami, tama kejuah-juahen pagi man bandu, sehat-sehat kita kerina, seh kin harapken kami pagi toto si totokenndu sendah, gelahna cawir pagi perjabun senina kami bagi si harapken ras-ras. Bujur ras mejuah-juah kalimbubu kerinana. Ka kam ku inganndu gelah reh kari kalimbubu kami guna nalami kam. Ya, mai. Anakku, ya.